Welkom bie Jocus TV. Aafgeloupe zaoterdaag maakde vors Joeccius d'n Elfde 't dreejspan van Jocus bekind. Dit gebeurde tiedes ein oetverkoch hofbal. De hoegheid van 't jaor 2016 is prins Pascal d'n Ierste mit adjudante Nico en René. Dao is ze dan, dao is ze dan, precies wie ik mich wins. Noe huurt ze in de ganse stad. Och, wat eine leuke prins is ózze nieje prins. Noe huurt ze in de ganse stad. Zoe'n gooje höbbe weej nog noeit gehad. Ouk Jocus Toekomst haet ein nie dreejspan. Zeej zien tiedes 't matineemuzikaal oetgerope. Hola die hop, sa sa. Hola die hop, sa sa. Hola die hop, sa sa. Hola die, hola die. Dit is 't moment det ik alles verklap. Hey! Hola die, hola die, jee. Noe kump 't, dao is ze en wat is ze knap. Hola die, hola die, jee. Wat goot Jocus Toekomst, precies ózze wins. Adjudante Noë Glenn en Max Beuten is prins! Dao is de nieje prins, dao is ze dan, dao is ze dan, precies wie ik mich wins. Noe huurt ze in de ganse stad. Wat eine leuke vent is ózze nieje prins. Noe huurt ze in de ganse stad. Zoe'n gooje höbbe weej nog noeit gehad. Ouk dit jaor zien d'r weer nieje gezichte binne de Raod van Elf. Twieë van de veer stelle zich noe aan uch veur. Ózze naam is Max. Mer wat zien ós duipname? Max Gerard Helene Curvers. Ziet geer waal ins örges prins of adjudant gewaes? Zoe jao, wo? Zoe nae, waorum neet? Die ier is mich nog noeit ten deil gevalle. Waorum neet, mót geer aan de vors vraoge. Euver vors gesproke. Wae dink geer det de opvolger wuurt van vors Joeccius d'n Elfde? Zól Sef Tissen dao zin in höbbe? Ik had geer det geer de ierste veer regels van Venlo Stedje wilt gaon zinge. Geer zuver op de graot. Ai. Venlo, zoe'n stad, zoe besteit d'r mer ein, mit zoe'n sjoeën stadhoes. Ik vraog uch neet nao eur hobby's. Mer wat wilt geer absoluut neet als hobby höbbe? Aafwasse. Dank uch waal. Gaer gedaon. Wat is diene naam en wat zien dien duipname? Miene naam is Rudy Viertel en mien duipname zien Rudy Robertus Carolus. Wat vinds dich 't sjoeënste vastelaovespekske? Ik heb altied al cowboy wille waere. En wat wils se absoluut neet waere? Ik zal neet gauw ein clownspak aantrèkke. Ik vraog dich neet nao dien hobby's, mer wat wils dich absoluut neet als hobby höbbe? Ik haoj neet zoe van hardloupe. Wae dinks dich det de nieje vors Joeccius d'n Elfde geit waere? Poeh, ik heb hiel väöl name in miene kierbus. Ik durf d'r geine eine rechoet opneume, dae geit 't waere. Ik zoel 't sjoeën vinde als dich de ierste veer regels van Venlo Stedje zóls wille gaon zinge, mer waal zuver op de graot. Venlo, zoe'n stad, zoe besteit d'r mer ein, mit zoe'n sjoeën stadhoes. Floddergats vinds se bie ós dan allein. Woor amersmoes, inge streutjes, gen griekende luuj. Vleistraot gif 's aoves ein vriejersrevue. Bie ós cafés, ze zien d'r present. 't Is zoe patent. Bis dich waal ins mit de optoch meigeloupe? En waorum? Ik bin hiel wat jaore mit d'n optoch meigeloupe. En ik vind 't prachtig um in d'n bónte toemel mei te trèkke. Dank u wel. De prins van de stad is gekómme. Hae is oet zien schulp geklomme. Hae haet lang gezwege, maar ouk mótte lege. Dae heel zich hiel lang van de domme.